Ӟечбуресь, студиын Светлана Конникова. Нош эфирын иворъёс. Кутскомы валтӥсез бордысен. Кадастръя палатаысь ӧнерчиос ветеранъёс доры потало, юртто уж кагазъёсын, озьы тау карон кылъёссэс верало. Туэ соос тросэн чузъяськизы. Вормон нуналлы сӥзем ужрадъёсы 142 сюрс улосчиос пыриськизы. Трос калыкез люказ «Вунонтэм полк» акция. Ижкар урамъёстӥ 15 сюрс котыр адями ортчиз. Акция кыкетӥзэ ни радъямын вал Бадӟым Уча черкогуртын но. Шаерын 70 процентэз бусыос киземын. Миемен ӵошатыса, уж ӝоггес мынэ. Юртто выль ужан амалъёс но. Соосты быгатыса куто Дэри ёросысь «Путь Ильича» возёсын. Укмыс пиналъёс вӧсь луизы шаерысь сюресъёс вылын шутэтскон нуналъёс куспын. Инспекторъёс пусъё: авариос велосипедэн ветлӥсьёсын но сюресъёслы матын шудӥсь пиналъёсын герӟаськемын. Вӧсь луон учыръёс азбаръёсын пусъемын. Нош отын тупатэм ӝоглык час куспын 20 иськем гинэ. Та правилоез тросэз вунэто, пусъё ГИБДД-ын. Ватсалом на, ГИБДД-ын табере авариез адӟем адямиослэсь видеозэс куто. Инспекторъёс верало: видеорегистраторысь яке телефонысь съёмкаосты доказательство интыын кутыны луэ. Соин ӵош куронъёс но вань: видеоын машиналэн номерез, экранъёс вылын пусъем нунал но дыр луыны кулэ. Эшшо одӥг йылпумъянъёс шутэтскон нуналъёсъя. Вормон нуналлы сӥзем ужрадъёсы 142 сюрс шаерын улӥсьёс пыриськизы. Тросэз, со 55 сюрс котыр адями, Ижкарын улӥсьёс. Ивортэ кунпуш ужъёсъя министерстволэн пресс-службаез. Катрадлыкез тӥян учыръёс пусъемын ӧвӧл. Туж трос калыкез люказ «Бессмертный полк» нимам акция. Ижкарын гинэ фронтын ожмаськем чыжы-выжыоссылэн туспуктэмъёсынызы 15 сюрс пала адямиос ортчизы. Пусйымон, акция шаерысьтымы куать каръёсын но 19 гурт поселениосын ортчиз. «Вунонтэм полк» ортчиз Можга ёросысь Бадӟым Уча черкогуртын но. Татын ужрадэз туэ кыкетӥзэ радъязы. Кылем арен ӵошатыса, буре ваён акцие кык поллы тросгес калык пыриськиз. Шумпотымон, пӧлазы ятырез егит калык. День Победы в 45-м остаётся Днём Победы на века. Бадӟым Уча черкогуртын ортчем «Бессмертный полк» акцие туэ 500-лэсь ятыр адямиос пыриськизы. Можга ёросысь 19 муниципал кылдытэтъёсысь делегациос, нылпи садысь покчиос, дышетскисьёс, ёросысь пӧртэм огазеяськонъёсын но предприятиосын ужасьёс. Пичиысен бадӟымозь пырисько та ужрадэ. «Бессмертный полк» адямилэн сюлэмаз одно ик, улоназ но пыӵаны кулэ, малпаськомы. Озьы асьмеос возьматӥськомы яратэммес, гажаммес быремъёслы Бадӟым Атыкай ожгарын. Можга карысь но ёросысь фронтэ 21 сюрслэсь ятыр адями кошкиз. Ӝыныезлэсь ятырез весяклы кылизы ож бусыосы. «Бессмертный полк» ужрадэ пыриськисьёслэн киязы кутэм туспуктэмъёс туннэ но кышкемыт история чуръёсты бугырто. На фотографии это мой прадед Старков Кузьма Леонтьевич. Он родился 13 марта 1921 года. Награждён орденом Красной Звезды. Буре ваён акцие пыриськизы ветеранъёс но. Туэ Вормон нуналэз пусйыны кылдӥз витезлы гинэ. Соос бордын ик 400-лэсь ятыр ужысь ветеранъёс но 50 пал кышноос. Мыным, милям поколение, со самый бадӟым праздник, эшшо праздникъёс вань. Мынам атае участник Великой Отечественной войны. Туннэ тоже со уже, ну, ӧвӧл ни, к сожалению. Со понна милям весь вань семьяос, конечно, самый бадӟым праздник. Туэ можгаос кыкетӥзэ итӥськизы Россия акци борды. Сое радъясьёс пусъё: кылем арен ӵошатыса, туспуктэмъёсын лыктэмъёс туэ кык поллы тросгес. Пусйымон соиз но, пӧлазы тросгес егитъёс. Светлана Конникова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Поисковикъёс утчало Быдӟым ожын бырем ожгарчилэсь чыжы-выжыоссэ. Лысьӧмъёс шедьтэмын Ленинград улосын. Медальонын кельтэм ожгарчилэн нимыз лыдӟыны луымон. Со Афанасий Алексеевич Дементьев. Вордӥськемын 1911-тӥ арын Яр ёросысь Укан починкаын. Та ожгарчи пумысен гожтэмын элькунысь книга памятиын но. Отын пусъемын: Афанасий Алексеевич Дементьев ивортэк ышемын шуыса. Чыжы-выжыоссэ вазиськыны куро поисковикъёс доры. Элькунысь кадастръя палатаысь ӧнерчиос ужкагазъёсты пусъён вылысь Быдӟым ожысь ветеранъёс доры гуртазы потало. Ӵемысь арлыдоос кулэясько ваньбурзэс нылпиоссы вылэ гожтон но кадастръя учётэ пуктон услугаослы. Тросэзлы ветеранъёслы улонни басьтон вылысь сертификат висъямын. Соин ик кун регистраци пыр ортчытыны юртто элькунысь кадастръя палатаысь ӧнерчиос доразы вуылыса. Быдӟым Отечественной ожысь ветеранъёс доры сяна ветлӥськом на нырысетӥ но кыкетӥ группаен инвалидъёс доры, кудъёсыз уло Ижкарын но Дэри ёросын. Вазиськисьёс трос, 2015-тӥ ар ӵоже 100-лэсь трос пол потазы палатаысь ӧнерчиос, таяз аре 40-лэсь трос пол потазы ни. Полицейскойёс пӧечи эмъясез ӝегатӥзы. Ижкарын улӥсь арлыдоос кышномуртлы эмъямез понна ог ӝыны миллион манет тыризы. Следовательёслэн чакламъёссыя, пӧечи эмъясь кема дыр ӵоже Россия улосъёстӥ коньдон поттыса ворттылӥз. Пӧртэм каръёсы кӧня ке дырлы дугдылӥз. Мурт квартираен улӥз, эмъясько шуыса ялон сётъяз. Солы луыса ик дораз ньыль арлыдоос вазиськизы. Ужез понна дун 30 сюрс манетысен 200 сюрс манетозь тыремын вал. Полицие вазиськизы пенсионеръёслэн чыжы-выжыоссы. Пӧечи эмчиез ӝегатӥзы поездын. Кышномурт дораз Ростов улосэ бертыны потэмын вал. Вераны кулэ, та учыр кыкетӥез. Южтолэзе озьы ик Ростовысь вуэм кышномурт сизьым улосчимылэсь коньдонзэс пӧяса поттыны быгатӥз. Но следовательёс пусъё: пӧям адямиос тросгес луыны быгато. Соин ик та кышномуртъёсын пумиськемды вань ке, жингыртэ, телефон номеръёс экранъёс вылын. Шаерысь ӝыныезлэсь ятыр бусыосы тысь уськытэмын, кизьымтэм муос ог 30 процент кылемын на. Ортчем аръёсын ӵошатыса, ужъёс туэ трослы шаплыгес мыно. Кизёнзэс йылпумъязы ни алнашъёс. Трос ӧвӧл ни кылемын ужзы Можгаысь, Шарканысь, Вавожысь возёсъёслэн. Секытгес югдур Красногорск ёросын, бере кылемлэн мугез — зоръёс. Чакланъёсъя, кизён ужъёсты йылпумъяны кулэ та арня пумозь. Вераны кулэ, эштосъёс йылэто утялтоно музъемзэс но. Таӵе ужпум пуктэмын вал Элькун тӧроен. Гурт возёсъя но сиён-юонъя министрлэн Александр Прохоровлэн верамезъя, туннэ нуналлы ог 20 ёросъёс муоссэс йылэтӥзы ни. Азьветлӥсьёс пӧлын Вавож но Вотка ёросъёс. Бергес кылё Балезино но Якшур-Бӧдья. Ноу-тилл яке нулевой амалъя кизё ю-тысьсэс Дэри ёросысь «Путь Ильича» возёсын. Вакчи дыр куспын бадӟымесь бусыос огдыре усыясько, музъеме узырмытӥсь сылалъёс но кидыс согиське. Финляндиысь но Аргентинаысь басьтэм агрегатъёс туннэ трос техникаез но ужасьёсты вошто. «Путь Ильича» возёсын 2000 гектар пала кизёно муоссы. Туннэ нуналлы ю-тысь но йыды муоссы уськытэмын ни, табере кукуруза но рапс бордын ужано на. Ужъёс ӝог мыно, вера Дмитрий Александров. Нош ӝоглык тросгес выль техника бордысь потэ. Механизатор куинь арзэ кунгож сьӧрысь басьтэм техникаен ужа. Таиз умойгес кадь, таиз пак уг тэтчасы, соиз тэтчась. Возёсын тямыс ар ини выль сямен ноу-тилл нулевой амалъя кизё. Нырысь ик Финляндиын лэсьтӥськись кизён агрегат басьтӥзы, бӧрысь Аргентинаен бичаменыз узырмизы. Соос вакытэ усыяло но, кизё но, удобрениез но кисьто. Озьы кунгож сьӧрысь техника трос тракторъёсты но ужась киосты воштэ. Зерновой культура ке вал, ми сое комбайнэн октӥм, туэ гыртэк но, усыятэк но, культивироватьтэк но, в общем, некыӵе агрегат но пыратэк уже тани кизьыны пыремын ини та бусые. Сеялка, ядохимикатэн обработать тӥськод, чтобы жуг-жаг пудосъёс мед бырозы шуыса. И сӥзьыл опять комбайнэн октӥськом, вуоно тулыс опять кизьыны можно. Таӵе амалъя куро улын мускыт кемагес возиське, шунды кысатыса уг вутты. Соин ик бергес но кизьыны пото. Бусыоссы мукет возёсъёсын ог вакытэ вожекто. Уго нюр музъемын кидыс но ӝоггес улӟе. Вазьгес пыркод ке та технологиен, сеялкаос вуэ, со секытэсь, чтобы музъеме сошникез пыртыны, со секытэсь лэсьтэмын специально. И соин ик шунтӥз тазьы кӧс кадь вылыз, трактор пыре но и вые сыре отчы, соин ик кӧня ке бергес таин технологиен потком. Аргентинаысь кизён агрегатэз вылӥ дунъяло ке но, тросэз возёсъёс сое басьтыны уг дырто. Бадӟым дуныз сяна, шаерысьтымы уноос бусыос но та техникалы тупасьтэм луо. Учкиськод ке, со туж вроде простой со технология, а тӥни со луыны кулэ высокая культура земледелия, потому что та техникалы бусыос луыны кулэ выравненноесь, ӵошатэмын со умой мед луоз, со, это, бусыос луыны кулэ. Вот. И дырыз дыръя со обязательно ядохимикат но кулэ, чтобы это жуг-жаг турынъёсты быдтыны. Сӥзьыл, кудогез сӥзьыл, кудогез ещё тулыс но, ещё кизем бере но ужано на со технологиен. Туннэ нуналлы выль ужан амал шӧдскымон пайда ӧз сёты на, соин ӵош уродэн но вераны уг луы, валэктэ возёсын кивалтӥсь. Уго вылезлы рос-прос пыӵаны дыр кулэ. Александр Бекузин, Светлана Конникова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. 3000-лэсь ятыр кызъёс но пужымъёс мертэмын Удмуртиын. Озьы шаерын улӥсьёс пыриськизы «Посади кислород» нимам эшшо одӥг огъя Россия акцие. Писпуэн узырмиз луиз Ижкар но. Шоркарын беризьёс мертӥзы. 64 писпулэсь аллея Первомайской урамын кылдӥз. Татын улӥсьёс мийым ай писпуос мертыны малпало вал, но люкаськыны ӧз быгатэ. Нош туэ ваньмыз пӧрмиз. Люкаськемъёс пусйизы: Ижкарын 600 сюрс адями улэ. Котькудӥз одӥг ке но писпу мертӥз ке, шоркармы вож-вож но чылкыт омыро луоз. «Единая Россия» партилэсь азьвыл чаклам куара сётонзэ, праймериззэ, ортчытыны элькунамы огнам дась. Та нуналъёсы быръён участокъёслэн кивалтӥсьёссы юнматэмын ни. Вуэмын бюллетеньёс но, соос удмурт но ӟуч кылъёсын печатламын. Тодады вайтом, нырысь валысь куара сётон 22-тӥ куартолэзе радъяськоз. Шаермы Кун Думае депутатэ кандидат луон понна 30 пала мурт вожвылъяське. Соос кужымзэс эчешонъёсын, дебатъёсын мертало. Пӧлазы пӧртэм удысъёсысь ӧнерчиос. Марина Городилова, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн кивалтӥсез. Улосчиосынымы пумиськонъёсын, улон-вылонысьтымы пӧртэм ужпумъёсын ӵош бадӟым саклык висъя элькунамы ивор вӧлмытон сӧзнэтэз азинтонлы. Тодады вайтом, Кун Думае быръёнъёс ортчозы 18-тӥ куарусёнэ. Соос радъяськозы партиослэн списокъёссыя но одӥг мандатэн кык округъёсъя. Шаерамы Чайковскийлэн шораз нимаськись 59-тӥез фестиваль йылпумъяськиз. Со улсын берпуметӥез яркыт ужрад — Мариинский театрысь оркестрлэн шудэмез. Дирижёрез Валерий Гергиев. Концерт дано композиторлэн вордӥськем нуналаз ортчиз. Быдэс дуннелы тодмо оркестрлэн концертэз шаерысь кык каръёсын ортчиз. Одӥгез дун тырытэк Воткинскын. Отчы чеберлыко школаосын дышетскисьёс но кадетъёс вуылӥзы. Но ӝытазе концерт ортчиз Ижкарын. Наша профессиональная обязанность — хранить бережно едва ли не весь репертуар, завещанный Чайковским всем музыкальным театрам мира. Вот просто всем. Но мы себя считаем театром несколько, может быть, более обязанным Петру Ильичу. Его крупнейшие, знаменитейшие произведения, очень, не все, но очень многие написаны специально для Мариинского театра. Поэтому вполне понятно, что мы испытываем повышенное чувство и ответственности. Туннэ «Шундыкар» лагере пиналъёсты быръён выльысь вожвылъяськон ялэмын. Туэ лагерь смена 19-тӥ гудырикошконэ кутскоз. Укмыс нунал ӵоже удмурт нылпиос пӧртэм ӧнеръёслы дышетскозы но шутэтскозы Ижкар вӧзысь «Ёлочка» огъетын. «Шундыкаре» сюрон понна котьку сямен вожвылъяськон пыр ортчоно. Ужъёссэс азьло аръёсы сямен ик ыстыны быгато витетӥысен 11-тӥ классын дышетскисьёс. Озьы ик 18 аресозь шор ӧнер сётӥсь дышетсконниосысь пиналъёс. Туэ укмыс ӧръя уж радъяськоз. Соос пӧлын литература, кырӟан, крезь лэсьтон, тележурналистика, эктонъёс, театр но мукет. Луозы выль дышетӥсьёссы но. Пыриськоз лагерьлэн ужаз «Дарали Лели» дӥськут-дизайн отрядэз со нуоз. Озьы ик азьло аръёсы ужам ӧнерчиос но луозы, кылсярысь, Влад Степанов тани видеоискусствоен кивалтоз. Ватсалом, вожвылъяськонэ пыриськисьёслэсь ужъёссэс кутозы 18-тӥ пӧсьтолэзёзь. Йылпумъянъёсты котьку сямен шараялозы элькун но ёрос газетъёс пыр. Нош Бадӟым удмурт диктантлы йылпумъянъёс тодмо луозы ӵуказе. Кинъёс тужгес трос балл люказы, кыӵе ӵемысь янгышъёс пумиськылӥзы но кытысь гожтэтъёс кутэмын. Вань та юанъёслы валэктон сётоз Удмурт кун университетысь ӧнерчи Ольга Стрелкова. Йылпумъянъёс лэсьтом «Мынам Удмуртие» радиоын. Меӵак эфирын вераськон кутскоз 15 часысен. Нош вань лыдпусъёс, огъя йылпумъянъёс «Мынам Удмуртие» сайтын интыямын луозы. Нялтас ивортом: туэ Бадӟым удмурт диктант гожтыны 500-лэсь ятыр адями мылкыд кариз. Радио пыр гожтӥсьёс огзы но 100 балл ӧз люкалэ. Но оглом туэ удмурт грамматикаез умой тодӥсьёс тросгес вал, пусъё Удмурт кун университетысь ӧнерчиос. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.